Televidentenan un bon bini den nos programa Feliz Anochi y un placer pa nos ta ahi hunto cu bosnan pa nos cuminsa un net na ora aki pa nos cuminsa un programa nobo. Nos ta bay papia di diferente topico paso awe tin masha hopi cos di papia y mas tanto ainda ora cu nos tin un invitado cu por conversa di asina tanto tema di asina tanto tópiko manera nos invitado djawe, nos ex prome minister, ex minister di di entre otro salubridat, kual ta kos importante tambe pa nos kombersashon djawe, señor Ben Whiteman. Señor Whiteman, felis anochi i bon bini. Danki pa e invitashon, felis anochi pa bo i tur bo oyentenan i televidentenan. Un gran plaser, mi ta kontento ku señor Whiteman a haña chèns pa nos kombersá awe. Ban papia un tiki di di coronavirus. Ami ta kere ku komo médiko ku señor Whiteman ta, nos tur tin e mesun opinion riba e maneho di na nivel di salubridat. Dòkter Isi a hasi un ekselente trabou, mi ta kere ku señor Whiteman tambe ta di akuerdo. Pero a bin aserka e maneho di krísis. Anto e maneho di krísis te ainda, ami ta kere ku papiando di krísis den su totalidat. Pero e crisis cu a a touch e parti economico, e parti caminda pueblo a sinti, pasobra nos tin cu bisa cu lamentablemente si cu mi tin un gran parti di nos poblacion cu no a realisa con bon nos ta comparativamente cu otro lugarnan. Papiando di situacion di crisis mes. Crisis mi ta papia manera un Ecuador por ehempel, Guayaquil cu ta tin cadaver riba caya, masha hopi mes. Anyhow, kiko señor Whiteman su su pensamentu ta? Bon, lami kuminsá na bisa, henter e kapítulo di coronavirus tin diferente manera di wak e. Bo por wak e simplemente for di e punto di bista médiko, salubrista, komo un aspekto di salud, E un enfermedad cu finalmente a bin caba den un pandemia. Bo por wak e tambe como un resultado di e manera cu nos a bin ta biba. Riba su mes e coronavirus no a ser causa dor di e manera cu nos ta biba, pero e manera cu nos ta biba definitivamente si a pone ke el a plama na e manera ke el a plama. Es mas, tin sientífikonan ku ta bai mas leu. Nan ta bisa, pasobra den kuminsamentu tabata tin masha spekulashon riba e orígen dje vírus, ku ta traha e ta òf kiko etsetera. Awendia estudionan sientífiko a prueba kontundentemente ku e ta di orígen natural. A papia asta di raton djanochi vleermuis ku tabata e host posiblemente original i via otro Kolebra nan bisa of. Si, via otro hostnan e finalmente a yega na ser humano. Señor Whiteman, dispensa mi ku mi ta interumpi bo komo komo sientífiko anto komo komo médiko komo komo profesional ta apoyá e e teoria ei. Naturalmente, korekto. Ok. No, pasobra tin hende ku for di punto di bista polítiko ta insistí ku e kos ei no ta posibel, pero hende ku no tin e orientashon sientífiko, profeshonal, médiko manera señor Whiteman. Anto tin hende ku polítikamente ta insistí ku e kos ta trahá, ku nan ta traha ku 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 anyhow, nan ta menshoná China, nan ta menshoná anyhow, Rusia, kiko, Merka, pero nan ta bisa ku ta un kos trahá den un laboratorio pa nan ta bisa ku ta pa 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 kaba ku e e e bieunan, ku e grandinan, otro ku ta pa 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 kaba ku e tal pais, anto señor Whiteman ta apoyá e e e e ponencia ku e ta un kos natural. Anto ta un eror pa kere ku politikonan tin konosimiento riba e materia ei. Nos kada un ta profeshonal riba nos tereno, anto nos mester siña, espesialmente na Kòrsou, nos mester siña respetá profeshonalnan. Naturalmente e profeshonalnan na drechi, pasobra bo tin esunnan malu tambe ku ta presta nan mes pa kualke kos. Pero loke mi ta bisa ora aki ta resultado di estudionan sientífiko serio i aparte di esei tambe tin un otro siensia ku nos no ta pone masha tinu na dje, ku ta nos medio ambiente i e manera ku nos a bin ta trata mama tera. Anto nan a yega dje leu e di mustra. Ku algu a pasa, e manera ku nos a bin ta destruí nos tera, e manera ku nos a bini ta manehá e situashon di kalentamentu global, ta pone ku sierto espesienan, sea kuantu malesa nan tin òf nò, pero nan tin nan habitat. Pero dor di kambionan klimatológiko i kambionan di e sistema di nan medio ambiente, nan ta muda bai otro lugánan kaminda sí nan por kousa enfermedat. Mesun kos ku e kapítulo di ébola. Ébola ta tei tur tempu. Pero ébola no tabata un problema pa e hendenan di West Afrika. Pero tin multinashonalnan na mundu ku a kue e terenonan grandi dje hendenan aki ku tabata biba di agrikultura di un manera òf otro, anto pa preisnan di realmente baka flaku. Ki esei ta nifiká? Ku e habitante oriundo djei a hañ'é obligatoriamente tin di bai den mondinan, otro lugánan, p'e buska kuminda, anto einan e ta topa enfermedatnan. Mesun kos nan ta bisa tin raton di anochi ku ta kome sierto frutanan, anto e na kome frutanan òf nan mata e bestia kome, anto asina e vírus ta plama anto bin bèk. Anto si bo ripará e menasa ku ébola ta forma pa mundu no tin nada di haber ku e siudadano ku a keda den su pais oksidental. Ta e biahero, esun di e multinational ku ta bai bini bai bini, eseinan ta e vektornan mas peligroso bo por bisa pa lokual a susitá na e lugánan ei. Ke men di, e sientífikonan ta mustrando, hepa, tende, tin un malesa, coronavirus t'ei, anto por lo pronto e t'ei pa keda, pero, Mesun kos ku e tin su parti malu, e tin su parti bon ku ta pone nos reflehá riba e forma ku nos a bin ta biba. Anto esei sí definitivamente tin di haber ku e velosidat i e forma di plama di e pandemia. No solamente e manera ku nos a bin ta biba, e modelo ekonómiko ku nos a bin ta apliká. Nos tin di puntra nos mes si nos por sigui ku e modelo ei òf nos mester bini ku un otro modelo ku ta pone mundu kambia bira un mundu mas humano. Bo a menshoná Ecuador, pero na Ecuador ta un dje kosnan mas inhumano a tuma lugá. Ántes na Kòrsou tabata asina. Na Kòrsou ántes ta tin un lei Kaminda bo no tabata tin hefe di servisio di salubridat. Un ta un ta un un posishon polítiko, tabata un posishon hurídiko. Nan tabata yam'é e geneeskundige belast met de leiding. Ki esei ta nifiká? Den momentu di desaster, den momentu di pandemia, te t'esun ku ta hefe di tur e aspektonan ku tin di haber ku salbaguardiá di salbaguardiá bida humano. E diputado ta hala un banda, pasobra no ta su tarea. E no tin, anto ta p'esei esei e salubrista studia, ke men di e epidemiólogonan i e tipo di hendenan aki ta nan ta esnan ku na un momento dado tin di bisa bo kiko tin di sosodé. Anto afortunadamente, afortunadamente na Kòrsou for di un prinsipio E polítikonan a haña nan ta skucha e salubristanan. T'esei ta e éksito di mas grandi di nos maneho. En kambio, si nos tur kòrda loke a pasa na Merka, tur e hefenan di estado ei a duna prioridat na ekonomia, no na bida humano. Inkluso ta tin un di nan ku asta mand'e nan bebe Clorox ku tur sòrt di kos. Ke men di E devastamiento ku nos ta mira, e e e manera ku e e buelta ku corona ku e den e paisnan ei tin di haber ku e resultado di e maneho politico inicial kaminda e maneho tabata supos di ta ku ta pidi e salubristanan sali dilanti anto bisa mi kibi tin hasi. Ya. Awo señor Whiteman, nos tin n'e momento aki un situacion caminda dos cos a bin dal den otro, e pandemia cu nos situacion economico. E consecuencia nos tur sa tur loke nos ta pasando aden, combina ademas cu e esfuerzonan cu ta ser haci pa sali for di e situacion cu nos ta pega awor aki den e horarionan aki, mi no sa con e cosnan a bay den e transcurso di dia, pero Loke mi ke bisa pa nos conclui e parti di coronavirus cu tin algo cu e gobierno di. Tur pais tin un responsabilidat ku gobièrnu tin un responsabilidat sosial di atendé ku e pandemia i garantisá salubridat di su pueblo, pero tin un tin un liña, tin un frontera kaminda e responsabilidat di gobièrnu ta kaba i ta kuminsá e responsabilidat di kada siudadano pa kuida su salú tambe. Komo no? Paso tin diferente ekspreshonnan tin biaha kaminda Gobierno tin ku sòru pa pa hasi tur kos, anto ami si ke keda fiesta, ami si ke keda balia, ami si ke keda sali, reuní den grupo, sabiendo ku e kos ei ta un riesgo masha masha grandi mes. Mi ta komprondé ku e ta afektá ekonomia, pero a bin ku modelonan di solushon, distansia sosial, pone mesita na leu ke men, ni sikiera nan no ta prohibí nos pa sali, Pero nan ta duna nos sierto orientashon kon e kos mester tuma lugá pa evitá un kontagio. Pero te asta esei den sierto sektor ta ta trese molestia. Mi ta komprondé, pasobra mi a bisa mil i un bia, ami ta un dje víktimanan di e situashon ekonómiko. Pero kon mi por hasi? Awor, e pide ei, kon nos ta mir'el? Responsabilidat di gobièrnu versus responsabilidat di kada siudadano pa e i su famia. Den tur kos ku nos ta hasi den un pais, bo tin e e separashon di responsabilidatnan ei. Gobièrnu tin e responsabilidat ku el a asumí, anto un di e kosnan mas importante ta e forma di komuniká, anto e informashonnan ku ta dunando na hendenan. Anto nos mester komprondé komportamentu di ser humano tambe. Anto teniendo kuenta ku esei no ta keda bo nada mas sino di keda duna informashon, keda duna informashon, keda duna informashon. Anto si nos wak den práktika nos ta mira poko poko pero sigur e informashon ta yega. Naturalmente tin hendenan ku ya nan ta muchu mas abou den nan den nan forma di eskoho di informashon etsetera pero Poko poko e kos ta yega. Anto bo tin di inkalkulá e faktornan humano ei, pero no ta keda bo otro di duna informashon. Pero e responsabilidat mas grandi, anto ta p'esei bo ta skohe ta di gobièrnu pa bo proveé un sistema, un ambiente ku hendenan por kuida nan mes tambe. Anto no manera susedé aki, pasobra tin yen kos ku nos por wak, hendenan tambe ta fadá di sierto kosnan. Bo ta tende tur ekonomia kai atras ku tur e sorti kosnan ei. Anto ora bo wak e lista di pai di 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 empresanan ku a haña e ayudo nou, bo ta puntra bo mes, bon, e empresa kinan tin mil aña aki na Kòrsou, mil aña ta ganando plaka, anto kon bini dentro di e promé dos simannan ku a bin kuarentena, bo ta kuminsá menasá di manda trahadónan kas òf bo ta kòrta nan salario, anto pa kolmo bo haña, bo tambe haña nou. Tin kaso kaminda hendenan a haña sèn di gobièrnu sin paga e trahadónan. Ta tin kaminda ku e trahadónan mester subi kaya pa haña nan plaka. Ke men di? Lugarnan ku a sera, ku e sèn sera. Korekto. Awor, tur e kosnan aki ta kompliká henter e asuntu pasobra tin hendenan ku na un momento dado ta bira konfundí ta tokante riba ken nos ta papia, riba ken nos ta mek. Bo comprende? No solamente esei, hendenan mester a sinta soportá ku denter di un pa dos siman ku a bini ku kuarentena a hisa preisnan di komustibel barbaramente. Stòknan ku ta tei kaba, hendenan ta para den reinan djaki te Patagonia pa nan por haña un kos ku siman pasá tabata tin un preis, e siman aki a subi barbaramente. Drástikamente. Ke men di? Tin un kantidat di faktor mas ku mester wak pasobra aki na Kòrsou hopi bia nos ta gusta wak kos òf pretu òf blanku pero tin hopi otro faktor ku ta kompliká e kos anto ku ta pone e siudadano pensa karamba ta ki balor mi tin te hendenan aki ta bole papia kinanan kina bo sa kiba tur e kosnan ei mi no ta bisa ta korekto pero mi ta bisa mester tene kuenta ku tur e faktornan ku ta influensiá i kompliká e asuntu mas. Pió ainda, na Hulanda i algun otro pais den kuminsamentu en bèrdat i asta ta tin mandatario ku a bisa no ta nada pasobra e kos aki pasobra nan a pensa den kuminsamentu ku ta hende grandi ta esunnan mas vulnerabel. Nos tin diferente pais kaminda tin mucha chikitu ku a haña e corona virus. Pero e tempu ei nan a pensa, wèl, bo sa kiko? Si esaki dal esnan mas swak den komunidat, hende grandinan, hende handicap, nan sufri suku, nos a skapa di un par di nan, anto e gastu públiko ta bira ménos. E pensamentu tambe ta tin ke men di nos mester sinta refleha. Tin un sientifiko ku a bisa ku e coronavirus ta manera un baranki piedra ku a lora rònt mundu dal nos tur, pone nos para ketu un ratu, sinta refleha riba e forma ku nos ta biba. I mi ke agregá a base di tur loke nos a tende i loke nos ta kompilá komo komunikador, di tur loke nos ta ku en bèrdat si nos ta analisá, bon tin un dicho masha bieu ku ta bisa ku e temporada òf situashonnan di krísis tin su parti positivo pasobra e ta yuda, manera señor Whiteman a kaba di bisa, reflekshoná, pero tin masha hopi kos positivo ku nos por saka afó. En medio di e pandemia aki ainda nos por wak e parti ku sikiera nos por usa komo positivo. I un di nan ta e balor pa famia, karamba, ora ku bo ta sinti ku ku e e si e kos dal mi, mi por bai òf un di mi famia por bai. Asina li, bai bai un evento, un hende ta nister banda di bo, ayo, bo ta dura tres dia bai. E otro ta balor pa bo kosnan, paso a yega un momento ku ekonomia no ta sirkulá, anto bo ta kuminsá sinti kon mi ta bai hasi pa mi mantené mi kosnan ku tantu trabou a kosta mi. Pero ami ta kere ku e kos di mas importante ta kreatividat. Ki señor Whiteman ta pensa? El a pone nos mas kreativo. De hecho a surgi por ehempel e e servicio di delivery por ehempel cu a bira awor tur hende nos ta mira delivery delivery el el a el a yuda move un tiki pero por ta tin mas cos cu nos no sa of cosnan cu pero e creatividad señor Whiteman cu nos como yu Corsou a pone den practica no sa si el e suficiente of ainda tin mas espacio pa nos bin cu mas cos cu por yuda subsaná un tiki tur e daño ku e pandemia aki ta kausando, no solamente for e punto di bista médiko, ku tambe por su kreatividat, tin hende ta a siña traha mondkapjes, tin tin mil i un kos, pero e parti kreativo i kon señor Whiteman ta mira ku nos a reakshoná? Semper tin espasio pa mas kreatividat, pero mas ku kreatividat, bon, di mes ta tin hopi hende ku nan espíritu di kreatividat a lanta, pero mas ku esei tambe nan konsenshi. Den e dianan di kuarentena i di lockdown, ta tin hopi hende ku ta komentá bisa bo sa kiko, mi no tabata traha pero mi ta sobra mas sèn den mi saku. Por ehèmpel. Anto kiko nan ta komentá ku nan a realisá ku ora nan bai supermarket, promé ku e pandemia bo ta kumpra pa loko. Pero durante e pandemia sin sa kiko ta warda bo, hendenan a kuminsá kumpra mas konsiente. Anto nan ta realisá ku normalmente tin un kantidat di kos den e rèkinan ku t'ei pa kapta bo wowo, anto bo gasta, pero no ta kosnan vital pa bida. Bo tabata kumpra lo esensial Bo no ta, si. Ke men di hopi dje kosnan ei a susedé i naturalmente ora e kos ei susedé tin hende ku ta kai bèk despues ora e situashon aparentemente normalisá, pero tin nan ku ta sigui asina. E otro kos ku a susedé tambe hopi, manera nos por a mira ta tin yen kosnan ku ta den famia ta hasi. Un dje kosnan ku a hala mi atenshon den e tokenan di keda, den e ratunan ku hende ta por, bo tabata mira grupo di hende ta kana, e aire tabata mas limpi, bo ta mira muchanan riba baiskel. Ke bende un otro estilo di bida ku ta mas saludabel pa nos. Ke bende di mes tin e otro parti ei ku bo por bisa ta e partinan positivo di henter e asuntu kinanan, pero e kosnan mas importante ta si nos sinta pensa nos tin di bisa wèl e manera ku nos a bin ta biba, e modelo ekonómiko ku nos a bin ta praktiká. Mi ta duna un ehèmpel. E modelo ekonómiko ku ta tin anteriormente ta ku abo ta doño di trabou, mi ta trahadó. Anto Covid a mustra nos ku maske ami tin sierto derechonan, n'e momentu ei abo komo doño di trabou ta disidí ku bo ta skòp mi afó si òf nò, denter di un rat di ora. Anto bo ta usa komo argumento bo no tin reserva. Anto e modelo ekonómiko ei ora bo analis'é bo tin puntra bo mes, what about si nos kambia e modelo kaminda si bo ta hasiendo negoshi meskos ku antes si bo ta bo tin un hotel ku sin mas bo ta yega oper'é gana plaka anto ora kos bai malu bo ta sere òf. Gobièrnu ta bini ku un lei kaminda e ta obligá bo krea un fondo di seguridat banda di e operashonnan, di tal manera ku si un kos asina sosodé, manera a sosodé den e pandemia, pasobra niun trahadó, niun doño di trabou tampoko, pero niun trahadó no ta tin kulpa di esei, bo mester por sigui garantisá bo entrada pa seis, ocho luna, whatsoever. Lo kontrario lo nifiká ku anyway ora mi tin trabou bo bin numa yuda mi engrandesé mi negoshi, anto ora un kos pasa ku mi bo dònder òf abo ku bo famia bo wak kon bo hasi. Esei ta parti di e kreatividat di kual mi ta papia, no? Pasobra tin mas kos, tin mas kos ku kisas nos no por akapará. Entre otro, e kreatividat no ta solamente pa un entrepreneur ku ta tin un idea, anto covid a dunele e pida ku tabata falta di motivashon pa e duna e paso final. Of solamente ku m'a siña ku si nan no ta bin na mi restaurant, mi por bai den mi auto bai hib'é te na port'i kas. Awendia ta sosodé manera nos ta bisa tur dia te hasta ku un laboratorio ta bin prek bo na kas, siendo ku antes bo mester a bai prek na e laboratorio. Tur eseinan ta parti di e kreatividat, pero e kreatividat tambe ta yega te na e parti gubernamental. Por ehèmpel, ata señor loke señor Whiteman ta bisa, esei ta e kreatividat na kual mi ta referí nos tur, pasobra nos ta dilanti di un konflikto kaminda Kòrsou segun mi ku mi ta kòrda, dispensá mi si kisas mi ta robes, ami no ta polítiko, pero den mi den mi archivo profeshonal, segun mi nos no a pasa den e último 30 aña den un krísis sosial pió di loke nos ta pasando aden. Segun mi, mi no sa si señor Whiteman por corregí mi si mi ta fout. Henter mundo. Ok. Djis, ami ta eens, pero djis pa nos evaluá loke nos ta pasando na Kòrsou. Awo, ora ku nos ta papia di union, di patriotismo, di ami, ami no sa dikon te ainda ta p'esei poko dia pasá mi a pone un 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 tortuga ku un kachó hungando ku un bala. Anto si e dos bestianan ei ta kapas di armonisá ku otro pa pasa un rato, djis e un rato kontentu, kon por ta posibel ku nos na Kòrsou no por yega atraves di kualke instrumento ku mester tin den mundu di deliberashon, di diskushon, pa nos por krea un konsensus tan sikiera pa nos por sali for di e situashon? Mi no ta bisando ku gobièrnu tin rason, mi no ta bisando ku oposishon tin rason, mi no ta bisando ku sindikato tin rason, pero mi ta kere ku pa bo forma un salada mester tin un tiki tomati, un tiki berdura, un tiki kiko, un tiki siboyo pa bo krea e salada kompleto. No nesesariamente mester ta tomati so òf kònkòmber so. Awor, mi no sa si tin un instrumento, señor Whiteman, ku nos por a implementá lokalmente i mi no sa si loke mi ta bisando Ta imposibel, pero tòg si nos no ta uni n'e momentonan aki si e kos ta sigui ku e kurpa, tantu e parti salú komo e parti ekonómiko, nos ta den un situashon ku mi ta kere ku tiki hende realmente a para ketu pa analisá kon grave e situashon por bira. Wak, pa bo uni hende, na promé lugá bo mester mustra buena fe. Hende no ta bai uni pasobra bo bisa. Nan ta uni ora nan mira ku bo tin buena fe. Anto einan gobierno a kai atras bastante den e aspekto di ayuda manera mi a bisa den asuntu di nou. Di otro banda no lubida e situashon ekonómiko di Kòrsou tabata malu promé ku e krísis. Hopi malu. Nos nos ta a bin ta kritiká e hecho ku nos a pèrdè nos telekomunikashon, nos aparato di telekomunikashon. Te awe mi no por splika bo kuantu sèn e benta ei a produsí i na unda e plakanan a bai. Di dos, nos komo pueblo ku ta mal pará kaba mester a presentá 33 miyon florin pa hinka den Insel Air. Te awe nos no tin garantia ku e plaka ei a bai, es mas, nos sa ku un kantidat di trahadónan a bai kas sin nada. Anto no solamente esei, e sospecho grandi ta ku e plaka ei a benefisiá e meun doñonan di Insel Air. Nos tin un skol, pasobra bo por papia di tur sorti kos di ekonomia, kreatividat, etsetera, pero e wesu i lomba di tur komunidat pa desaroyo ta bo sistema di edukashon. Anto nos tin, por ehèmpel, Un di e mihó skolnan ku Kòrsou a yega e produsí. Kasi tur e studiantenan ku a sali fo'i dje ku a bai Hulanda nan ta empresario pará riba nan pia ora aki ku ta fèfèik a ser'é, ku smak a ser'é el'e. Nos tin e sistema di edukashon liber, nos ta tendiendo ku tin un hacha ta kologá riba su kabes ku un intenshon di kòrta 40 miyon florin den dje. Pero mas ku tur esei, señor Gruber, pueblo di Kòrsou, nos ta tin un proyekto diamante ku lo a pone Kòrsou te aya, ku ta e proyekto di Guangdong Zhenrong Energy ta e chinesnan huntu ku Venezuela. Pasobra hopi hende ta bisa un òf e otro, no ta bèrdat. Esnan ku lesa e Heads of Agreement ta mira ku eiden ta tin garantisá pa PDVSA partisipá. Nos ta papiando di tres partner, Kòrsou, China i Venezuela. E gobièrnu aki, huntu ku e mesun Hulanda di meneer Blok ku ta aki awor aki, nan a tòrpedié. Nan a tòrpedié na wèrki dikon? Pasobra Merka no ke. Merka no ke hende ku ta bin yuda bo desaroyá bo mes. Merka ke hende ku ta someté bo na bala, bala di skopèt, etsetera. Ke mende ta p'esei nan manda Karel Doorman. Pero ora ta trata di desaroyo bai dilanti, espesialmente para riba bo pia, drecha e modelo ekonómiko pa hende por kria nan famianan na drechi, Merka no ke esei. Anto ta p'esei a blòkia e proyekto ei. Ke men di, nos problema ta hopi mas serio ku esun di korona. Pa kolmo, den tur e stapnan ku a bini ta tuma pa swak e pais aki, pasobra tin un motibu, tin un motibu. Mi a yega splika ku na dies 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 òf promé ku esei, bo tabata tin e situashon den añanan ochenta, Nos ta tin un añanan setenta, ochenta, nos ta tin un mundu bipolar. Dos poder na mundu ku ta Union Soviétiko Ku Merka. i Merka. Despues Union Soviétiko a kai, e kortina ei a kai, anto nos pa un temporada ta tin un mundu unipolar ku no tabata benefisiá niun hende. Pero Union Soviétiko a resurgí bèk komo un Rusia fuerte. Anto tin un di tres gigante ku ta lantando ku ta China. Ke men di awoki nos tin un mundu multipolar. Kon esei a reflehá su mes den geopolitika na Kòrsou pa lokual pa lokual ta Antias di antes nos ta tin un minister enkargá ku Antias e yama Jan de Koning anto su tarea tabata di dividí e islanan pa Hulanda por reina. Ta p'esei bo tabata haña Kòrsou ta bringa ku Sint Maarten, ku Boneiru, kada un ku otro. Pero despues ora nan a mira ku e mundu ta birando multipolar bèk, nan ta tin mester di unifikashon dje islanan ei pa di tal manera Hulanda tin un forsa mas poderoso den su funshon di trampolin, den nos funshon di trampolin pa nan, pa Latinoamérika i Karibe. Oh, señor Whiteman, mi ke interrumpí bo pa mi djis pa eksplorá señor Whiteman su pensamentu. Paso señor Whiteman ta un un polítiko ku un un kon ta bisa ku un filosofia polítiko òf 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 un konvikshon paso ami realmente tin duda riba e realidat òf e transparensia di e ideologia ku diferente partido ta Bisa ku nan ta para p'e, ku si esaki ta demókrata, esaki ta sosialdemókrata, esaki ta. Ami tin bia simplemente ta un nòmber, pero e den den e práktika mi no ta sinti e resultado, por ehèmpel, di un partido sosial kristian òf demo simplemente tur ta demokrátiko, pero señor Whiteman a mantené un filosofia, mi no sa si mi por yam'el e sosialista kisá òf kon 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 e filosofia. di, di, di señor Whiteman ta. Socialista independista. Correcto, socialista independista. Awor, bon, den, den e práctica, malesa, por ejemplo, ayera ku BBC di Londres, si mi no ta erá, a selecciona, of un instancia ku tin relacion ku nan, a selecciona, por ejemplo, dispensa mi, mi no ta bisele paso, paso mi ta venezolano, pero así nan a anuncié, ku a saka Simon Bolívar komo e hòmber mas importante di historia. Londres, aya Inglatera, no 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 Venezuela, no Maduro, no. Aya banda nan ta bisa ku Simon Bolivar tabata e hòmber mas importante pa e logronan, anto nan ta relatá tur loke e hòmber a hasi. Awor, e idealismo, i no ku mi ke bai bèk na e tempunan di Bolivar, pero e idealismo pa defendé un pais, úniko manera tabata a base di un union. Anto, ta p'esei mi a menshoná e palabra union, pasobra nos tur ta, den e retnan sosial, nos tur ta prediká union, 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 pero e no ta tuma lugá i te hasta nos ta bisa union ta forsa, Nos ta papia di pueblo uní, solo el pueblo salva al pueblo, mil i un kos ku nos ta anunsiá, pero kada bia mi ta sinti ku nos ta mas, nos ta plama mas i mas i mas for e otro. Anto nunka nos ta bai konkistá e e e ideal ku a ku ta. Awor di unda e problema, unda e problema ta sinta? Falta lidernan ku realmente ku un idealismo òf ku un filosofia di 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 patriotismo ku ke lucha pa Kòrsou, versus lidernan ku solamente ta buska alkansá un estatus polítiko òf kisá un tiki sen den banda, mi no sa. Unda e problema ei ta sinta? Bon, e ta sinta diferente kaminda. Ora mi tabata splika, anto mi ta mustra bo, pa mi bin bèk na esaki, mi tabata mustra bo kon nos komo Antia a separá for e otro. Sí, nan e pregunta ta bini. Ora, ora ku Hulanda realisá ku no mester unifiká nan bèk, Pasobra pa bo bay maneha sinku, seis isla ku bo politika eksterior, mihó bo tin un bloke, nan a pone Hirsch Balin. Pero nos a siña bringa ku otro dje bon ei ku no por a unifiká nos mas. Anto ta p'esei nos tin e e potrèt ku nos tin awor akinan. Pero ki ta pasando? Den e último dianan aki, ku lokual Hulanda ta hasiendo ku e sinku islanan, e seis islanan, Bo ta ripará un aspekto di unifikashon ta lantando. Kòrsou huntu ku Sint Maarten ta bezig ta wak kon nan ta sinkronisá pa lokual ta trata e kontesta kontundente ku mester duna Hulanda. Pero mesun kos tambe poko dia nos ta tin un foro akinan kaminda hendenan di Boneiru, e grupo ku Nos Kier Boneiru Bek, a unifiká hendenan di tur e diferente islan. Kemen di E doló ku nos kada un ta pone ku nos ta unifiká nos mes. Awor, bo a usa un palabra hopi importante ei, bo mester tin liderato sí, bo mester tin lidernan ku ta kere den union, pero hende mester tin fe den bo, anto bo tin di inspirá esei ku bo akshonnan. Si bo ta inspirá un sentimiento ku abo ta konta anto esei no ta konta, natural bo no tin ningun union. Anto esei ta lokual e gobièrnu ke a bin ta hasi. Pasobra si na un momento dado mi mira un hende riba, mi ta menshoná nòmber di un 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 empresa, pero mi ta mira un empresa mi ta bisa karamba e empresa aki ta hopi bon pará tin mi sa kuantu miyones etsetera e ta haña nou. Anto tin hende empresario chikitu ku mi konosé. Taxista ku foi dia ku e cosa aki a kuminsá ta tres kareda nan ta tin. Entonces bo tin puntra bo mes ta pa ken e union ta? Comprende? Ke mende mi ta 100% di akuerdo ku na prome lugar bo mester tin lidernan fuerte ku berdaderamente ta kere den esei, pero e lider mediante su akshon, mediante su muestranan, mediante di su ehèmpelnan e mester por inspirá fe den union. Unda nos ta buska e lidernan ei, señor Whiteman? Bon, hopi bia ta nase nan ta nase. Sino un Bolívar tambe a uni diferente pais den e Gran Colombia, anto despues ki a sosode? Nan a kibr'el. Nan a kibr'el. Bo komprende? Si. Segun mi, nos no mester hende ku poder, nos mester hende ku nos mester hende ku pensamentu i kapasidat di por Reuní e masa di hende i konvensé nos tur ku huntu nos por hasi algu. Pero atrobe, pa mi usa un ekspreshon di di señor Whiteman, e e e buena fe ku por generá un kredibilidat ta impresindibel pa e hende atendé na ese e kapitan ei ku ku mester ta e lider Ku por guia e barko den un bon direkshon. Señor Whiteman, nos si ku bo dispensa, nos a bai hasi un pausa chikitu i ora nos bini bèk, nos a, si, si, sin embargo, señor Whiteman kier a laga algun tema stand by pa ora nos bini bèk? No, loke bo a kaba explika un rato ei, ami ta testigo di ku Pueblo Soberano a aplika e formula ei, anto Pueblo Soberano ta kapas di hasi, asumi e ròl ei di liderato fuerte i unifikashon i mehoria di Kòrsou. Awo kon Pueblo Soberano, prome ku nos bai p'e break, kon Pueblo Soberano no a reuní e mayoria awor aki, por ehèmpel, i bisa, Shonnan, tende ki nos ta bai tuma e inisiativa pa un próksimo elekshon, kreyendo den e den e kondishon demokrátiko di pueblo soberano ku no ta kuenti bai kibra gobièrnu un par di luna falta, sigun mi, mi ami ta kere anto, pero i si ta kuestion di tuma un desishon awe, pero dikon boso a no hasié? Unifikashon di pueblo ta ta konsistí di hopi mas tantu kos. Uno, no si bai bèk na e tapenan, e grabashonnan dia ku mi a postulá mi mes komo lider polítiko, esei tabata mi tópiko sentral, traha riba unifikashon, purba logra unifikashon di pueblo akinan. E divisionismo ku nos tin no ta benefisiá nos. Kòrda bon, nos ta tin un lider ku a sòru di pone e piedranan pa bai n'e kaminda ei ku diesocho mil voto i a asesin'é. Bo komprendé? Anto ora un partido manera Pueblo Soberano pasa den un kos asina, en realidat mayoria bia un partido asina ta desaparesé. E no a desaparesé, el a keda subsistí, anto poko poko nos ta saliendo i nos ta venciendo kada un di e retonan pa nos retomá e direkshon ku nos lider emeritus a laga. Well, nan por bisa kiko ku ta, su bon, su malu, pero sigur ku Helmin Wiels a demostrá su kondishon di lider i di konvikshon. Esei niun hende por kita. Shona, nos a kumpli ku algun anunsio, djis nos ta bèk. Ora dje biahe final ta bon pa nos mes disidí kon e kosnan tin ku bai. Regla bo asuntunan na tempu i kómodamente finansiabel pa bo bai trankil. Agensia Funeraria El Señorial ta ofresé na famia klase, konfort i konfiabilidat na e mihó preis riba merkado pa bo dispidí ku dignidat. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo y respet. Ata nos a trobe na bon prijs na Weto 6. E beke mi kere kombersa algo tokante stofzuigernan ku nos tin ku kabi yega. Esaki ta unu shen djes 50 cycle ke mi bon tin problema ke cyclenan. E tin su saku aki denan ke mi ora e saku yena bo ta kambia su saku. E sakunan semper nos tin nan na stock. I aki den bo tin bo asesorionan. Esun aki ta pa bo hasi bo kortina ku bo kosnan. I ora bo ta hasi bo kortina bo por stel e velosidat di e stofzuiger. So natural bo pone muchu duru e ta chupa chupa te chupa e kortina. Bo ta baha e velosidat diki. E ta bai te 1800 watt. E ta ègt un stofzuiger hopi potente. Bo ta yena e koló blou akinan òf bo ta yena shinish. Si bo ta bai laba bo outo òf stofzuiger bo stulnan di outo òf di kas. Bo tin esun ku ta bai den tur nachi di stulnan. Ki nachi bo ke e ta bai den. I e bon di dje ta ku tur ta wardá den su mes, ke men nan por pèrdè. Nan ta bini ku nan brasa di stainless steel i ke pia grandi, ke men ku laga nos bisa si ta suela bo ke bai limpia bo ta pone gewoon kita e basora afó i si ta tapijt bo ta bai usa bo ta hisa ariba. Ke men tur dos modo bo por hasi el, ke men pa suela òf pa tapijt. Esaki ta unu backless, ke men bo ta gewoon habia el kinan asina aki. Stof so saka bo stof afo, bira pone bek. Ke men bo tin ku no preokupa ku saku. I e bon di esaki ta pasobra tin hopi hende awendia ku nan kas ta 220. Ke mi a pidi esakinan speshal 220 volt. Ken si bo kas ta 220 volt, pasa na bon preis. So bo ta haña un stofzuiger bon pa den bo kas òf pa outo òf kon ku bo ke. E tambe ta bin ku tur su basora ku tur su kosnan. Laga nos bisa te un otro bes na bon preis na Weto 6. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lapdemet dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lap de Met, Lap de Met ta yega serka bo. Shenan nos a bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou kombersando ku nos invitado ex premier señor Benjamin Whiteman. Señor Ben Whiteman nos ta kombersando riba topikonan ku tin di aber ku nos situashon aktual pero. tokando algun elementonan di pasado i ku e vishon di papia riba futuro. Nos a yega na bosnan danki na Bon Prijs Appliances aya na Weto number seis, tambe na nomber di Bon Bini Supermarket. Dikon Bon Bini? Pasobra Bon Bini tin yen di produkto fresku, yen di berduranan di e mihó kalidat, karninan korá korá, fresku fresku, kortá den e mihó manera i na bo kumbeniensia, di akuerdo ku bo smak. Pero un dje kosnan importante ku semper nos ta Anunsiá di bon binita e servisio. Shon e servisio personalisá kaminda bo ta haña loke bo ta deseá. Bon Bini ta un supermarket cozy. Bon Bini ta un supermarket ku bo ta sinti bo na kas. Bo ta sinti bo kaminda bo ta pidi loke bo ta deseá i sigur ku preisnan sumamente kumbiniente. Bon Bini Supermarket paso Bon Bini, Bon Bini ta bo kas. Lab de Med, Laboratorio de Médicos, un organisashon ku semper a mantené na promé lugá su filosofia di servisio ta konfiabilidat, i esei no tin duda. Awendia Lab de Med ta dunando servisio no solamente pa Kòrsou pero pa tur nos islanan ruman en konekshon ku e tèstnan di Covid 19, lokual ta un sinónimo di konfiansa. Pero ademas di esei nos servisio ku a ser inkrementá pa loke ta trata versatilidat, Awendia nos ta sirbi bo te na porta di bo kas. Si bo tin ku prek, si bo tin kualke mester, kualke nesesidat, bèl nos, manda nos un whatsapp i bo ta haña nos kru te na bo porta di kas. Labdemed, Laboratorio de Médicos, na nòmber tambe di Agencia Funeraria El Señorial, kaminda e servisio funerario ta konta ku un filosofia di trabou ku ta profesionalismo i rèspèt. Un servisio funerario, shonnan no ta kiko ku ta. Un servisio funerario ta rekerí di trámite, di atenshon, di negosiashon, di tur loke bo mester hasi, loke bo mester hasi ku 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 man di felpa, pasobra ta un situashon sumamente difísil, inkluso ku su problemanan aden, pasobra tin bia bo ta haña bo kosnan ku bosnan mes por imaginá bo kiko ta sosodé ora un persona ta bai sosegá i tin te asta kosnan ku tin atendé ku famia ku tur e kosnan ei ku mester wòrdu atendé ku ku masha profesionalismo, pero e cos di mas importante cu respet. Cu respet pa e difunto su memoria, cu respet pa famia, cu respet pa e bishitantenan y cu respet pa e acto mes di loke mester tuma lugar. Ademas teniendo cuenta cu tur e recomendacionnan di nos autoridadnan pa loke ta trata Covid 19, Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo y respet. Y na nomber di Techspot aya na Sambil, Shonan si ta trata di telefonia celular, awor aki no tin un lugar mihó di stock pa loke ta telefon, tablet, asesorio, etc. Etc. Y si e no ta ei pasobra el a bai pasobra cosnan ta bai mane pan cayente den tempo record bo tine den bo man cu e mihó servicio na Corsou. Techspot aya den Sambil. Nos a bek ku nos kombersashon ku nos invitado, señor Ben Whiteman. Nos tin, nos tin masha hopi tópiko ku nos ke kombersá, señor Whiteman, pero tempu ta bayendo masha lihe. Esei ta tur dia, no awor aki so. Tur dia mi ta parse mundu ta drai mas lihe, no? Ambu? Señor Whiteman, tin dos tema ku mi no ke pa nan keda afó, ku ta e bishita di señor Knops, ku awe tambe ta tópiko di, di, di notisia rònt Kòrsou, i tambe parti di refineria RDK. Bo a menshoná Juan Don Senrong un ratu pasá. Pero mi ke tambe pa nos analisá un tiki e futuro i nan mi ke pa ki ki kiko ta bai sosodé. Pero primeramente, kombersando ku un ekonomista ayera, persona konosí den nos komunidat, el a bisa mi, Herman, kon bo ta kere, ami ta un komersiante, mi ta un ekonomista, si mi tabata bankero bo ta bin fia sense ka mi. Anto ami konosé señor Whiteman, pasobra el a menshoná otro persona ku tabata den e den sintá den e mesun lugá. Anto señor Whiteman kada bia ku mi ta fia sen, e ta paga mi bek. Mi ta fia bo sen, pero bo no ta paga mi. Mi tin ku kore bo tras i tòg ainda bo no ta paga mi. Anto pa kolmo bo ta hasi koi loko, bo ta bebe, bo ta kore kaya, bo ta. Anto si mañan bosnan dos tin un nesesidat i mi tin ku fia bosnan sen, ken bo ta kere ku mi tin ku fia? Ken mi ta duna prioridat pa fia e sen ku mi tin disponibel? Señor Whiteman toch, pasobra señor Whiteman ta paga, señor Whiteman. Awo, si bo tin un rotzooi den bo cas, si bo tin, bo ta un cu den bo bida, bo ta un persona cu no ta responsabel, si acaso mi tin cu yuda bo, mi tin cu pidi bo cierto garantia toch. Ami no por a contest'é otro, pasobra e como negoshante, como comerciante y como economista, tur e cosnan cu el a pone. Anto el a menciona mi, por ehemplo, nos na Corsou tin elementonan cu internacionalmente, si nos tin cu evalua seishen kilo di coca cu a perde for di e cas di polis, cu hefenan cu tur coca, caminda tur hende ta investiga otro hendenan y nan no por bin cla. Tur ora ta bisa cu a bin cla, pero nan no por bin cla. Shen ku a ser destiná pa Inselair, e un banko ku ta ser intervení i e instituto interventor ta laga e banko bai faí. Anto kon bo ke pa Hulanda bisa bo, wèl, ate sako di shen aki, ora bo por bo ta paga mi. Esei ta palabranan di un ekonomista, mi no ta menshon'é, mi no ke, pasobra nos no a bisa nada ke kos a bai den televishon, ta su opinion. Pero en todo kaso, ke señor Whiteman ta pensa di e ekspreshon aki? Bon, na mi kuminsá na bisa ku ora bo tende un hende papia asina ei, bo por yega na e konklushon, na promé lugá mi ta partia den pida pida, ku nos lo ta pro korupshon. Anto esei no ta bèrdat. Si na un momento dado e seishen kilo loke sea, mayoria di pueblo ke p'e kos ei ser solushoná. Es mas, ta pa su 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 actitud anti-corupcion a asesina Helmin Wiels. Pa mi actitud anti-corupcion nan a ere mata mi tambe. Ke men di nos no ta hende cu ta na fabor di corupcion. E corupcion di mas grandi na mundo ta existi na Hulanda. Pero esei no ta nifiká ku pasobra tin korupshon aya, nos mester aksept'é aki. Ta nifiká ku si Hulanda ta kombensí ku korupshon tin un peso grandi serka nos, e ta yuda solushon'é. Ta p'esei ami ta kombensí e asesinato di Helmin Wiels nan por hasi un trabou muchu mas mihó di lokual nan hasi te na e momentunan aki pasobra e kos ei ta di vital importansia pa henter Reino Hulandes. Mesun kos ku tempu di Pim Fortuyn tabata un kos nobo kaminda por promé bia den historia ta mata un polítiko, mesun kos akinan. Ke men di nos ta duna bon bini na yudansa tékniko, yudansa tékniko pa solushoná e problemanan ku tin akinan. Anto kaiga kien kaiga. Ami a ordená investigashon den kasonan koruptivo ku a marka historia i ta bai sigui marka historia. Esei no tin nada di haber ku e asuntu di fiansa, ken ta paga bèk si òf no. Awor mi ta haña tin un kos kurioso. E bankero ta fia sèn na un ku ta paga bèk semper. E ta fia na otro ku no sa paga bèk. Awor a bin resultá ku esun ku no sa paga bèk ta hañando bishita dje bankero ku ta insistí pa e yega na un akuerdo kuné. Ke men di e kliente normalmente ora bo tin sèn anto un hende no ta paga bo bèk bo ta bai fe dje, bo no ta bai seka dje. Nos tin mal nòmber di no ke paga bèk, anto meneer Blok ta drenta den un avion bin aki Bin sigui negoshá òf purba negoshá. Einan bo ta konkluí ku tin otro agenda. Anto yori mi ta bai bèk manera mi a spliká bo rato ei. Den henter e tempu di Jan de Koning Hisbalin bin abou, tur tempu Hulanda a duna ayudo presupuestario, pero e dunamentu di ayudo presupuestario ei no ta sèn regalá. Ta invershon den formanan pa mas dependensia na Hulanda, pasobra Hulanda tin mester nos pa otro kos, ta bòshi plaka nan ta saka. Den tempu di Antias, no, un bia nos a yega hasi un kálkulo brutu rápido i nos a ripará ku e fondonan ku ta bini for di Hulanda komo ayudo presupuestario nan tabata monta mas o ménos 4% di e Produkto Bruto Interno di Kòrsou. Ki esei ta nifiká? E 4% ei, mediante e e reglanan i kondishonnan ku nan tabata pone, nan tabata manehá e 96% di nos propio produkshon. Te esei ta lokual ta pasa. I si bo bai wak den término di presupuesto di gobièrnu, bo ta ripará ku nos tin mas ku 30 aña. ta papia ku situashon di presupuesto ta malu. I p'e motibu ku e ta malu, tin di kòrta den salud, kòrta den edukashon, kòrta den asuntunan sosial, etsetera, etsetera. Kada dia ménos. Anto ora bo ta ripará ku e instrumentonan gubernamental pa manehá e situashon kada dia ta mas swak, te ku nan no ta sirbi. Pero ora ai bòltu, mas o ménos na luna di mart òf aprel, bo ta mira kon bankeronan ta publiká kuantu míles di miónes nan a gana. Anto e plaka ei nan a gan'é riba e merkado aki, no ta plaka ku a invertí afó. Ke men e krísis finansiero ei, normalmente un krísis ta kuminsá antes tin un fin. Pero e krísis aki ta un krísis eterno. Ta nifiká ku no ta un krísis, ta un manera, un maniobra e ta pa bo mantené gobièrnu i su instrumentonan swak pa abo komo bankero i otro instituto finansiero gana bòshi plaka. Ta esei ta pasando. Si ta tin e posibilidat di señor Whiteman den su kondishon, laga nos bisa ya sea komo parlamentario òf komo komo prome minister òf komo mandatario di sinta awe ku señor Knops i yega na un solushon di loke nos ta pasando i e motibu di su bishita pa Kòrsou, kiko señor Whiteman lo a bis'é? Mi lo a bis'é tene ku aki na aña 1953 un tersera parti di Hulanda bai boi awa. Kòrsou a yuda bosnan bòshi plaka sin niun klase di kondishon. Bo komprende? No solamente esei, na diesocho 63 nan a abolí e sklabitut. E doñonan di katibu tur aña sèn, e katibunan mes no haña nun sèn. Lo mi a menshoná kiko a pasa ku tur e añanan di ayudo presupuestario, kuantu plaka Hulanda gana riba nos lomba, anto no solamente esei, e reparashon ku nan mester duna pa sklabitut i otro kosnan, inkluso e chinesnan ku nan a mata kinan, lo mi a bisa nan tene mi amigu. Sí, lo mi a bisa mi amigu. Bo debe mi hopi plaka, esei ta uno, pero prome ku tur esei bo debe mi rèspèt. Ami di si mi ta premier, mi ke papia ku premier. Ta kos ku mi ke hasi, ku un bia ku mi ta tin mester Mark Rutte, anto un sekretaris general ta yama mi puntra mi di kiko nos tin papia, mi di kuné den un kòke senta bo asuntu. Ta asuntu entre ami ku Rutte, e di wèl ora Rutte no ta bini na telefòn, mi di kuné masha danki, ma dal e telefòn sera. Nos mester siña esei, pasobra Relacionnan ta cuminsa cu reciprocidad y respeto mutuo. Ke men e nivel mester ta mescos. Ya, ya, ya. Bueno, esei ta cosnan cu. Anto ora mi caba cu esei lo mi a invit'é ban un snack, ban dal un cerbes. Ya, esei ta bon tambe. Señor Wyman, prome cu nos conclui, m'a comprende a base di noticianan di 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 Reuters y diferente otro cadenanan noticioso internacional cu tin un caso andando di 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 RDK pa motibo di di tur e loke loke nos ta pasando di di e pagonan cu no a tuma lugar etcetera etcetera den pasado. Pero e relacion cu Venezuela y Corsou tin hopi tempo cu no ta esun mas miho. Señor Whiteman a haña oportunidad di bay sinta cu cu señor Maduro etcetera etcetera. Pero laga nos pone e presente. Con cu bay bin nos tin cu aplica e politica di bon bisiña den nos bario unda cu nos biba. Komo bisia independientemente ku Hulanda ta manehá nos asuntunan internashonal, kiko ta pasa i kiko ta bai pasa ku e relashon ku tin, no solamente ku e operashon di refineria, pero mi ta sinti manera ku tin un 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 manera un rabia kontra mi no sa si ta PDVSA, si ta refineria, si ta ku ta i ta lubidá tur loke a sosodé. 30 y pico aña pasá, ora ku señora Maria Liberia a bai Venezuela, pone riba mesa, tende señor Lusinchi, nos tin un problema serio na Kòrsou, i señor Lusinchi sin pensa mashá a disidí pa solushoná e problema pa mi aki pa Kòrsou, por fabor. I el a keda solushoná. Awor tin un konflikto kaminda Kòrsou no nesesariamente mester karga tur e peso di e problema, pero Atrobe, si señor Whiteman a menshoná e tempu ku Hulanda a bai bou e awa, si nos ta sinti kon aworakí. Atrobe, e ta un posicion dificil pa mi touch e tema aki pa mi condicion di venezolano, pero e ta algo cu mi ta sintié como un realidad, cu tin manera un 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 cos cu awoki mi tin mi tin cu, bo sa, mi tin cu castiga bo. Ki señor Weinman ta pensa di e pida ei i di e futuro relacion cu Venezuela, cu ta bay keda nos bisiña, goberna pa quien que sea y quien que venga? Wak, Ta algu di bèrgwensa i di lamentá ku nos relashon ku Venezuela a yega na e nivel ku e ta na e momentunan aki. I tin un hende responsabel pa esei, ta e gabinete Rhuggenaath. Hulanda por bisa kiko ke, pero na un momento dado, manera bo ta bisa, mihó un bon bisiña ku un famia leu. Ironia ta ku Hulanda sí tin bon relashon ku Venezuela. Apesar di ku nan ta den Union Europeo nan ta pone imponé sankshon riba Venezuela, nan ta imponé pa gobièrnu di Kòrsou tambe bai di akuerdo ku esei. Mi ta duna un ehèmpel, e barkunan venezolano ku tabata na de Ruiterkade nan no ta ei mas. Tur e negoshinan ei ta sufri. Pero na Boneiru ku ta teritorio hulandes, Tur siman tin barku venezolano ta hiba fruta i berdura di bon kalidat i bon preis pa Hulanda. Hulanda despues ku nan a sera frontera a sera un deal ku Venezuela pa export mi sa di kuantu kantidat di nikel of ta un di e mineralnan ei pa Hulanda. Ke men di ki dia nos ta habri nos wowo anto ripará ku nos ta bezig na un manera robes. Anto henter e asuntu di kadena energétiko ei lo no solushoná tanten ku señor Chonky de la Noite ei. Pasobra e meneer ei no a bini pa solushoná nada pa Kòrsou. El a bini pa wak interes di Hulanda huntu ku Rhuggenaath. Pasobra si nan ta tei pa solushoná interes di Kòrsou, Tur e kosnan ku nos a pasa den e ridikules e historianan aki no, nos no por konta nan na ningun otro parti di mundu. Pasobra nan ta nan ta bai pensa ku ta nos tur ta idiot riba e lugá aki. Kon bo por tin un refineria ku bal kuatershen miyon dòler anto bo ke regal'é na un hende pa un dòler? Pueblo venezolano semper a sa di saka man pa nos ora nos ta den problema. Yuda nos den tur sort di sentido. Anto ta lamenta di lamentá pa wak kon awor akinanan venezolanonan ta ser tratá basá riba e polítika di maneho ku tin den Forti i ojalá e no dura hopi, ojalá nos pronto otro aña por bini na un situashon kaminda ta hasi reparashon dje dañonan. Anto un dje kosnan komo ser humano a hasi mi doló tabata den e último dianan ora a disidí ku PDVSA ta bai, e manera onbeskòp ku a saka nan fo'i dje ideanan. Mi ke men di, ba biba, ba kome di Venezuela. Anto awoki bo ta bini ku pretendé ku un claim. Nos tin eksperensia kaminda dor di fayonan di bou e refineria ya keda un aña kasi plat. Kòrda si nan a claim bo. Kada bia bo tabata kai afó. Pero danki Dios tin hopi venezolanonan tambe ku konosé berdadero yu Kòrsou. Nos no ta hende asina. Nos no ta hende ku ta ingrato. Ta e elementonan ku tin awor akinan nan kabin akinan ta daña e kara di Kòrsou, pero e lo ta temporal, e ta temporal. Well, señor Whiteman, nos a yega na final. Masha masha danki. Mi ta aprecia su bishita. Nordo, semper. Un placer. Señornan di boso banda tambe, un placer masha grandi pa por a comparti cu bosan nos programa djawe y te na nos proximo programa pa nos topa y bisa otro. Bon nochi, Kòrsou. Feliz anochi.